Ишыжәдыруа еиԥш, ҳашәҟәҭыжьырҭа Аԥсны иаахҭнагахьоу зегьы-зегь иаргьы иахҭнагахьеит. 1930 шықәса сентиабр 2 рзыҳәан Дырмит Гәлиа хаҭарнакс даман иеиҿыркааз ашәҟәҭыжьырҭа аума зегьы-зегьы зхызгахьоу акоуп. 37-тәи ашықәсқәа раан ашьа ҿашәа иҭыҵуан ашәҟәқәа, 40-тәи ашықәсқәа раан ашәа ашәы иаганы иҭыҵуан ашәҟәқәа, уи ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан адгьыл ачҳара рыманы, ажәҩан аԥштәы нарыкәыршо абас еиԥш ала ашәҟәқәа аҭыҵра иаҿын. Ҳшааиуаз иҟалаз жәбоит, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалеит. Аибашьра аангьы абраҟа дтәоуп Рома Аргәын. Дырҩегьых абри аҭыжьырҭа ахьӡ мыӡырц азыҳәан, дырҩегьых ажәлар рганахьала аус бзианы иаурц азыҳәан Аԥсны аҭоурых иманы нахьхьи дцаны иҭыжьны иааигеит. Аибашьра ашьҭахь ҳахьааиз ҳаҩны абомбақәа ҩнаҳан, ҳзыҩнамлаӡагәышьеит. Ҳара акры ҟазҵоз ҳакәмызт, усгьы акы ззыҟаҵоз ҳакәмызт. Ҳаимдо ҳҿынаҳхеит, еиӷьу џьара акры ыҟазар ҳәа. Еиӷьу еиӷьыз иргеит. Ҳара ус ҳаанхеит, царҭа ҳамаӡамкәа. Дырҩегьых ҳара ҳтәы ҳәа ҳҿынаҳхан, Рома Аргәын иҟны ҳцан, убраҟа уадақәак ҳаиҭеит. Ԥыҭрак шәыҟаз, иҳәеит. Иара ҳаиҭахым, ҳара даҳҭахым, иахьа уажәраанӡагьы убра ҳаҟоуп. Агырқәа ара Аԥсны иааны рышьҭахьҟа агьежьра шырхашҭыз еиԥш, ҳара ҳахьнеиз арахь ара азин ҳамаӡам, иаҳхашҭын, уа ҳаҟоуп. Гәдоуҭа инаркны, аҳабла ҿыц инаркны, Ачадара инаркны, ашьжьымҭан усура ҳәа зегьы-зегьы еиханы Аҟәаҟа иаауеит, ҳара ҳаиханы Гәдоуҭаҟа ҳцоит, абас ҳауп ҭагылазаашьа. Аҩны ссир араҟа иҳамаз, усҟантәи аполитика ижәдыруоуп. Аԥсуаа рыбжьы гара ара ақалақь аҩныҵҟа иҟалаӡомызт, уи аҩны еиднакылоз агазеҭқәа иреиӷьызи, раԥхьаӡа иргылан Аԥсны агазеҭи, ашәҟәҭыжьырҭеи, егьырҭ аорганизациақәеи, аԥсышәала ицәажәоз ауаа зегьы-зегь ҳалганы, ақалақь ҳалганы наҟ ҳахьыргараз акәын изҿыз, убас аҩны дыргылеит, убас ҳагьаанхеит, иахьагьы убра ҳауп. Ҳааины ҳахьынатәаз ашәҟәҭыжьырҭа амԥан аӡәгьы дымнеиӡеит. Ҳара уаанӡа ашәҟәҭыжьырҭахь инаҳмышьҭуаз ауаа, ани, аграфоманцәа ыҟами, аԥара ԥыҭк иалыргазар акәхап еибашьра, ишиашаз Рома Аргәын иҟны атипографиаҿы инеины, ашәҟәқәа уахь иҭрыжьуа иалагеит, аредакциа акгьы иазуӡамкәа ҳа ҳашҟа имнеиуа иалагеит. Зынӡагьы. Ара нас Аҭынчра апроспект аҟны игыланы ашәҟәқәа шьҭыхны иахәаԥшуан Леонид Иван-иԥа. Ус аҭахуп рҳәеит. Исзымҩаԥыргаз ижәдыруеит, атеатр аҟны, атеатр аҭәны абри сзымҩаԥыргеит. Уаанӡа ус иасҳәеит Терент Михаил-иԥа, сара схәыҷ дууп, сара ирҳәо акәу џьысшьоит. Терент Михаил-иԥа, абраҟа сиубилеи мҩаԥыргарц иаҿуп, иаанҵәеит, адырҩаҽны сцеит ҳәа иасҳәеит. Адырҩаҽны аҽны саргь хәыҷык зжәызар акәхап, рыцҳа, скандалеиуа исызхеит, фырџьанқәак зжәызар. Адырхаҽны Гиви Агрба даашьҭыхын сымаҭәақәа аазгоит ҳәа сахьнеиз, Терент Михайлович иусура ашәҟәҭыжьырҭа ааныжьны дцахьеит ҳәа сарҳәеит. Иаба, сҳәан? Ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь диасит рҳәеит. Сҿынасхан аиҳабыра рҟны снеин абас расҳәеит. Абас, абас, абас анысҳәа, убра утәаны аус ула, адиректор ҿыц дҳаԥшаанӡа ҳәа сарҳәеит. Мчыбжьык ҵит, ҩымчыбжь ҵит, сара сымаҭәақәа згахьеит аҩныҟа. Ус, уи, сара ус иаҳа исзеиӷьуп, амала. Апрезидент дсыԥхьан снеиртәан, абас, абас ауп, аус аумур ҟалаӡом, иҳәеит. Изышәҭахузеи, ажәымҵх шәзысшьуазеи, аусура ҳалагеит. Ҩ-уадак, х-уадак рыда ҳамаӡамкәа, шәҟәыҳәак егьыҟаӡамкәа, ара аӡәы дҳазкашәеит, анцәа иниҳәаша, Александр Золотински-иԥа. Ҳналаган хәыҷы-хәыҷла ашәҟәқәа рҭыжьра ҳалагеит. Дарбанзаалакгьы аусура ҿыц иалаго ус далагоит. Ма икабинет иԥсахроуп, ма ашәҟәы, мамзаргьы усҳәарҭа ахьӡ иԥсахроуп. Сара акабинет мԥсахӡакәа ахьӡ аԥсахра салагеит. Ахьӡ сыԥсахӡомызт, сара сызлагаз иҟаз ашьақәыргылара акәын. 30 шықәса азыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа АбГИЗ ҳәа иҟарҵаз абри шьақәҳаргылап сҳәеит. 64 шықәса рзыҳәан Дамиан Гогохиа аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩ аобком аҟны итәаз аԥсуаа уаҳа хьӡыс ирымоузеи алашарада ҳәа ииҳәаз абри иқәызгарц салаган, Анцәа иныҳәаша исыдгылом, абри шьақәҳаргылеит, џьоукы-џьоукы шәҟәыҩҩцәа ишырҭахымызгьы. Убри ҟаҳҵеит. Убри инаркны ҳналагеит. Ахԥатәи аихагыла аиҳабыраны иацәажәаны Рома Аргәын иҳаиҭеит. Ахԥатәи аихагыла ҳаиҭан 7-8 уада аремонт рзуны. Акомпиутерқәа аахәаны инаганы иргыланы. 17-ҩыуаак аус ахьаауаз, 27-ҩыуаак рыштат ҳаҭаны, акомпиутер азы аӡӷабцәа бзиақәа ԥшааны, иртәаны, абас еиԥш ала аусура ҳалагеит. Ҳазлалаго ҳәа раԥхьа иаҳҳәаз убри ауп. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа шаҟа ҳрыцҳау ижәдыруеит. Рҭаацәара дара цеит, зыдунеи зыԥсахыз ауаа цеит, рышьҭахьҟа аԥсшәа здыруа аӡәгьы дынмыжьӡакәа. Рҩымҭақәа рыԥхьара акәым, иара усгьы аԥсшәа здыруа аӡәгьы дырмыжьӡакәа. Уара Иван Папасқьыр ишьҭахь абри иҷкәын иԥсы шҭоу дырҩегьых, иара дзамыԥхьозар, дырҩегьых илҳаршап, шәҩымҭақәа изаагап ҳҳәеит. Ҷанба иоума, даҽаӡәума, даҽаӡәума, абарҭ иԥсхьоу рҩымҭақәа имыӡындаз, анаџьалбеит ҳәа абас еиԥш ҳналаганы, 10-ҩык рҟынӡа рҩымҭақәа еизакны иҭҳажьит. Ари аҵара институт иҟанаҵароуп. Ҳара ашәҟәҭыжьырҭа зыҟоу еизганы, еиқәырҷабны инаганы иурҭаз, убри аредакциазы инуҭужьроуп. Ҳара рыҩнқәа рҟны ҳцаны, ашәҟәқәа, арукописқәа еизганы, анапҩымҭақәа еизганы, абас еиԥш ала иҭыжьуа ҳҿааҳхеит. Абас бзиагь ҳааихьан. Иахьа уажәраанӡагьы, иара иахьагьы ицқьакәакәараӡа иҟаҵаны, 10-ҩыуаак, Анатоли Аџьынџьал инаиркны Сарион Ҭаркьыл иҟынӡа, Михаил Гочуа инаиркны Анатоли Возба иҟынӡа, зегьы-зегьы рҩымҭақәа ҟаҵаны, диск ианҵаны, 10-ҩык, 12-ҩык рҟынӡа рышәҟәқәа мазеины иҟоуп, акнопка нақәыӷәӷәеит, ицеит, аха акнопка ақәыӷәӷәарц азыҳәан аԥара ҳамам. Изҳамамзеи аԥара? Изҳамам убриоуп, раԥхьа сара снаргыланы ҳаиубилеиқәа рацәахеит. Арҭ ҿырҭӡом рыцҳаны иԥсхьоу. Ҳара ҳжәыло ҳалагеит. Убри аҟынтәи шәааи, хәыҷӡинӡарак абарҭ аанаҳкылап рҳәеит. Ус имазеины аиубилеиқәа. Урҭ хәыҷык иаанаҳкылап рҳәеит. Арҭ ҳа ҳтәқәа абарҭ ҭҳажьып абарҭ аиубилеиқәа рҳәан, абри ҳаҿны абранӡа ҳаҟоуп. Аремонт аныҟаҳҵоз даҽакы ҳаҟәыҵит. Александр еиҭа исымҳәацәозаат, аха исҳәацәозаргьы иҟоуп азыҳәан ауп изысҳәацәо. Александр Анқәаб иҟынӡа сахьнеиз ашәҟәы сыман. Сынтәа иҽааны аԥара азыҳәан сааигәа умааин ҳәа сеиҳәеит. Умааин сааигәа иҳәеит. Адырҩаҽны абри иаасҳәаз аԥара зегьы-зегьы наган иҳаиҭахьан. Ари изысҳәо убриоуп, ахылаԥшра ҳамоуп. Сара иахьынӡаздыруа, ашәҟәҭыжьырҭа аганахьала ахылаԥшра ҳамоуп. Иҳагу ыҟамкәан, ишԥыкәу ишыҟам. Зегь хьаас ишәымоу, ауаа ҳазхом, акадр ҳамаӡам. Ҳара ҳҟны аус зуа даҽаџьарагьы аус иуеит. Уа аус зуа даҽаџьарагьы аус иуеит, абас мацара ҳаауеит. Ишыжәбо еиԥш, аԥхьа ааира сара исықәшәеит. Аԥхьатәи аҭыԥ ҟадыџь, аҭыԥ хада мыжда, жәҩангьы-ҿангьы абри азын аиқәԥара дуӡӡа цоит. Аха сара сымқәԥаӡакәа сааит. Акыр шықәсқәа раԥхьа Џьумка Аҳәбеи Мушьни Лашәриеи Москва аҵара иалган Аҟәа ианааи, акыр аамҭа ақалақь рхы рзалакӡомызт. Москва думи, иҭбаами, иссирми, Москва ашьҭахь Аҟәа хәыҷык аҽалакра цәгьоуп, аха ада царҭа рымамызт, дара рықалақь акәын. Нас аҭыԥқәа ирышьҭалеит. Мушьни Лашәриа аӡәгьы имырҳаӡакәа ибжьы неиҵихит. Ҩыџьа ҳаҟоуп Аԥсынра, хыхь Баграт ҵаҟа сара ҳәа. Џьумк аҳәба деилагеит. Ари иҩыза иаҳараны дыҟазма, мамзаргьы? Ишԥа, уара, актәи аҭыԥ Баграт усгьы аӡәгьы ииҭомызт, аха сара сҩыза бзиа абри аҩыза шԥасзыҟаиҵеи ҳәан, аха усҟан иааигәалашәеит, ус иааигәалашәеит дышнеиуаз. Аҭакәажә иҟәнылшьаз арбаӷь иагеит рҳәоит. Абри аҩбатәи сшаҩаӡоу ахԥатәигьы сцәыӡуеит иҳәан, џьумкагь Мушьни Лашәриа инаицтәырны ҿааиҭит. Хҩыкны ҳаҟоуп Аԥсынра, Баграт, Мушьни, нас сара, иҳәеит џьумк. Аха аԥсҭазаара мыжда сиршәақәа иҟоуп. Арҭ амала хазгьы ирызгәамҭаӡеит, рышьҭахь иԥсыԥ шьҭыбжь раҳауа, 20-тәи ашәышықәса аепохатә роман дуӡӡақәа равтор, ароманқәа «Еҵәа џьаа анылаҟәуа», «Абӷа џьаа анхалауа» ҳәа ароман дуӡӡақәа равтор Владимир Басариа дааины рышьҭахь дышгылаз. Арҭ ирҳәозгьы Владимир Басариа иара уаҵәҟьа ахы аахиҵәеит. Ԥыҭҩык ҳаҟоуп Аԥсынра, наҟ шәара, арахь сара, иҳәа. Абас иҟоуп ақәԥара амҩа, аҭыԥ ҟадыџь азын ақәԥара. Уи жәынгьы ҿангьы абас мацара иаауеит. Исылшаз акәым, иҟасҵаз акәым, иҟасҵараны иҟоу акәӡам изхәаԥшуа, ақәԥара ду цоит. Рыцҳа, Аԥсны, иааухугахьоузеи? Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Мхыҵҟа ицаз угәырҩома, мшын нырцә иҟоу џьабоума? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Уахь ҵарадоу ԥхоушьома, ма даҽакы гәнугома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Аԥсны алахь еиқәылаӡом. Аԥсны бзиахоит, аԥеиԥш бзиа иануп, шәара шәҩызцәа аҿар ахьыҟоу, аамҭа зтәу шәара шәоуп, шәара сахьшәыхәаԥшуа саргьы сажәра схашҭны аҿарах сыхо салагеит. Сара абри аԥҳәызба сеилалгоит, дсылахәмаруеит ԥшқаҵас, абри аԥҳәызба дызбеит сгәалҭоит, аҟәҟәараҳәа сцоит сеиҵас. Сара сзыҳәан цас дыршама, змоура хәмыӡӡам заҿа, илашьцама, ҩны лашама, иахьа ихылго уи лшьаҿа, сылаԥш лықәшәа, лықәшәа, лықәшәо, лыбзиабара сысҭафаст, амитә лықәшәа, лықәшәа, лықәшәо, лара дымраҳәуеит абас. Сахӡыӡо сгәы иҭоу сахгәаҟуа, санцәажәо снапырҟәыҷуа, ажәҵарақәа ааит ҳәа Аҟәа, ӡыбнаҟоуп ла дахьыԥшуа. Са сгәы ҭыӷьӷьакы саҿызар, ахәыҵаччара ла даҿуп, иахьа дааиран уи слырԥшызар, уаҵәы дубап, са сыԥшуп. Санеилахоу, ла лзы сусҭоуп, са сангәаау, ла дыччоит, илзымдырӡошәа сызусҭоу, дсывсуеит, сыԥсахы иҟәыҷҷоит, наҟ сылԥырҵыр дшыҟоу усоуп, дыҩуа дсышьҭалоит лыҿҟьа, ажьа шкәакәа зкыз сиҩызоуп, арахь саҿашәеит лыцәҟьа, сара сгәааит, сара схыхәеит, сара сыччеит, лыҵшәа збом, аԥсышәала уи сылмыхәеит, ааигьы салҳәом, мапгьы лҳәом. Сара абри аԥҳәызба сеилалгоит, дсылахәмаруеит ԥшқаҵас, абри аԥҳәызба дызбеит сгәалҭоит, аҟәҟәараҳәа сцоит сеиҵас, са уи лҿаԥхьа исымоу ҿыкоуп, ларах сақәлыршәоит оума, исзынхаз акы заҵәык ауп, саб иҿыхәа саб иоуп, ааи. Аҭынчра зҭахым аӡәгьы дыҟаӡам. Ажәлар зегьы аҭынчра иҭахуп, раԥхьаӡа иргылан амилаҭ хәыҷқәа ҳаҿиарц азыҳәан, ҳазҳарц азыҳәан. Уи азыҳәан ҳара амилаҭ хәыҷқәа раԥхьаӡа иргыланы аҩызцәа дуқәа ҳҭахуп. Идут белые снеги, как по нитке скользя, жить и жить бы на свете, да, наверно, нельзя. Чьи-то души бесследно растворяясь вдали, словно белые снеги идут в небо с земли. Идут белые снеги, и я тоже уйду, не печалюсь о смерти и бессмертия не жду. Я не верую в чудо, я не снег, не звезда, и я больше не буду никогда, никогда. И я думаю, грешный, ну а кем же я был, что я в жизни поспешной больше жизни любил? А любил я Россию всею кровлю, хребтом, её реки в разливе и когда подо льдом. Дух её пятистенок, дух её сосняков, её Пушкина, Стеньку и её стариков. Если было не сладко, я не шибко тужил, пусть я прожил нескладно, для России я жил. И надеждою маюсь, полный тайных тревог, что хоть малую малость я России помог. Пусть она позабудет про меня без труда, только пусть она будет навсегда, навсегда. Идут белые снеги, как во все времена, как при Пушкине, Стеньке и как после меня. Идут снеги большие, аж до боли светлы, и мои, и чужие, заметая следы. Быть бессмертным не в силе, но надежда моя: если будет Россия, значит, буду и я. Спасибо.